back to channelnya Nila Penia. Kali ini aku mukbang ya, makan mie. Abis makan mie kita mau nyanyi, ya nggak Den? Ayo. Nyanyi makan. apa Mas? Nyanyi apa aja, ntar. Ayo baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo silakan makan. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Enak dah. Wah. Enak. Ini bukan. Enak ya Mas? Den. Ini enak ya. Kita ini lagi di UA. Lihat guys. Ini banyak banget guys isinya. Satu porsi doang nih. Yang isi 2. Ntar kita nyanyi apa ya Den? Yang bagus. Oh iya, aku udah punya lagu. Aku udah punya lagu guys. Sejak kita masih kecil. Iya, itu judulnya. Ntar ya. Abis makan. Biar ada tenaga dulu guys. Sesak napas deh. Mau teman-teman? Mau? Nih. Enggak enak. Coba kuahnya enak gak kamu? Cobain kuahnya. Kasian ya waktu itu malam tahun baru. Waktu kemarin ya. Belum lama lah. Tol Cikampek deket kami kebanjiran ya Den. Iya. Kasian banget. Moga-moga aja yang waktu kemarin selamat orang-orangnya, amin. Iya. Pedas nggak? Ya nggak terlalu. Makan. Mantap tuh. Ini guys. Lanjut lagi. Ini tuh aku pakai sayuran. Kalau ada aku enggak, soalnya enggak. Aku enggak habis. Tinggal sedikit guys. Mau ngeliat kita nyanyi, ikuti keseruannya. Ayo guys, kita nyanyi. Baca bismillah dulu. Langsung makan. Ayo, kita mau mulai. Lagu apa ya? Sejak kecil. Ayo, kita mulai pertama. Sejak aku masih kecil, ku telah mengalami derita yang sangat
sukses. Aidan. Oh Tuhan, bantulah kami ini. Kami sangat ingin menjadi orang sukses dan bisa mengurus orang tua. Amin ya rabbal alamin. Sekian dari saya dan Dian Mordani. Jangan lupa subscribe channel Yeni Lapinnya dan nyalain loncengnya ya. Jangan lupa komen dan subscribe. Dah. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Dadah.